Jotono no dibor kaham, ang tabuk tugui musi paio, hinkhe mami songno call khaimani, mami no call khaimani, mami sao phai tongo chini yango hinui, hinkhe ang bono saka kisa parcel twi rwphaidi hinui, borok miya parcel receive khaimani, chini yang twi miya parcel haiya, ayang twi thang paikha hinkhe ba aroni address rijak hinkhe ba ah jaga narwkha, hinkhe iko tam parcel nai tongbai norok, ang tabuk khulok phunuknai nogo thangwi ani bwsaino khulokdi hin sanai, nai tongbai do norok tam parcel mo. Ice cream sar de, ice cream. Ni rang bai. Samni. Samni ha. Ni rom di. Chal ice cream san ja. Ice cream. Koita? Ye ase. Active ase, orange, orange. Dikha, dikha to. Ma orange ni si. Ar, ar nai? Ar nai di ses, ses, gari, okkala dudh malai di ses. Hai, chakarak, chana bagwi, hai, totra phorok phorok dahar. Ang sanai. Kainyar di, ang kainsanai. Duita orange khaibo bole. Arekta na, gas na. Na, na, bole na. Na. Na, na, na. Alak to, cholo, alak to. Ice cream phalnai. Sira de, sira de. Oh, amne de, amne. এই যে। আমি তো দেখি না আমারে। আমারে দেখতে পারেন নি আমি আবার? হ্যাঁ। কেমনে দেখা যাচ্ছে উল্টা? Hwnkhe ang parcel khulok nai tongo, omo parcel tamo nai di iko. Khuluk di, khuluk di. Hape khuluk ta. Mo tamo? Mo khe bini temper ni. Mo temper ya, mo chocolate, chocolate, chocolate. Chocolate. Chocolate ya. Chocolate. Tamo lama? Mobile da? Mobile hai. Mobile kwtal paimani. Customer kala? 37,600. Mobile ni dam. Khuluk di. Mano nang kap nai. Temper sama. Nini phone bini thaka iko bini phone ni cover. Bini phone no thepanan tongmani. Omo pura bai khe kinar kinar. Amoni bagwi mono tabuk thepanai kha. Or tam tam set thepanai jiga sini. Kola kaisa kuphur loro. Ya. Koita man? Ekta. Duita. Duita, tinta, pasta man na? Pasta mano, pasta bwswk, 500 taka. Pasta, 500 taka. Suk sum nang, ano rwkha di. Na, nang, nang, sadi. Chol, thepa nai khe. Abo bani temper thepa nai tongo. Temper swkagwi tongwi ko. Yak kisa saka. Nari bising mobile. Mobile. Lo, ini temper. Nari, mo buting ka. Ses, kati bai sap. Sangkul tam mobile sangkul na. Wait. Kisik sangkul na khulai tai ko. Batak phul dong do, nasik to bai. Ini tu kan tu phul di. Sangkul ati kono phul ta. Moila swkak bai di. Ta adik ablik thungla. Bwswk kosong. O se phuru no pari ma hai kaham plastic ni. Abo, amo no khaina da. Nang bwswk data patam nang tena nadi. Tena amo se hello, hello, hinso. Hello, hello. Sabo sa hello, hello. Nung bai. Tamo sala. Kaisa ban kwrwi twi khwrwi bra. Tamo ni sisi te. Okay. Pura khwrwi ta kangke. Kaisa ban kwrwi ta kangke. Pura kwrwi ta kangke. Chwng tabuk mo mobile thepai paiya Ponchokoti thani, Ponchokoti. Ponchokoti thani bono bok ithai twi higena bok kiriwi. Heda. Tabuk khe bok thepasinai. Ang bai kwtal wngkha. Thik ase, thik ase. Heda, son. Rang khoksa manglak khe himwi himthai. Babujan, mobile se bisi janai. Nahari, bo dugan di bo chai mankha nahari. Temper rok thepana rwngo bo. Ses, clear nahari. Sini to sana khai sama sini sini bo. Pura kwtal ni thaka ekdom. Mobile. Ukulok gede pathi bai kala di. Ta osin kisa tong kisa ro. Mai thang pai ma. Mukhung lolo. Mukhung ta ja, tong bike saka. Komo ko bumil khai ko. Nijin bai nijin thebo heda. Dokan khe kaisa se 120 taka rok. Thokya ko. Haroi da, haroi da. Bo saba. Haroi lodi kumaro. Ni gari rok phui klang kisa. Hai. Tar thebe ke sing sing kembar ses. Tak jotono complete. Ar mobile kwtal khe nahadi. Wow. Iko bamro khe bini mobile dana khu. An mobile dana. Mutai khibir na se. An mobile dana. Chol ang khibir. Bai khe mobile khibir sinai. Ake. Agi khe tan mobile pura risik jak, pura phati jak, yang twi, yang twi, yang twi, yago se kasa sabai mani, ta khe ta kwrwi kha. Tabuk hwnkhe naidi ani mobile pura kwchwng naithok. Kwtal wngwi thangkha? Kwtal wngwi thangkha. Lokruk de. Sa call khaila tin bar. Mami. Hai call khaila.